İçtenlikle söylüyorum, seviyorum bu hayatı. Ölmek istemiyorum ama ölebilirim şimdi. Varsa ölümümün bu dünyaya bir yararı. Koca bir çınar gibiyim, az da olsa yaşım. Kopmaz köklerim var hayatın yüreğinde. Şimdi ağlayıp sızlanan körpe dallarım. Onlar toydur biraz, başları gökyüzünde. Yaşamak bizim en büyük özgürlüğümüzdür artık. Acıların, gözyaşlarının da bilincine vararak, bağırıp çağırmadan, boyun büküp ağlamadan, yaşamak enginlerde salınıp, yücelerde coşarak. Bağırıyor içinde bir kuş, durmadan bağırıyor. Şair, bir taşı oyup da içine girmenin zamanı geçti. Bir kez daha gülümseyerek yanıtlıyorum onu. Ağladım, biraz da rahatladım, iyiyim şimdi. Çözemediğim bir şeyler var hayatımda. Çözemediğim bir şeyler var hayatımda. Su altı taşları gibi derinlerde sessizce bekleyen, dirensem daha ne kadar direnebilirim artık? Nereye kadar gidebilirim gitsem? Aradığım nedir o kentten bu kente? Adressiz yaşamak da sıkar insanı gün gelir. Gider heyecanlar, istekler, gülümseyişler. Yüreğimdeki bir denizin suları birdenbire çekilir. Özleyip de vardığım her yerden hemen kaçsam diyorum. Ne aradığımı biliyorum, ne de bulduğumu. Bilmem neresinde yanıldım ben bu hayatın. Yüreğimi kabartan o sevinç şimdi sonsuz bir acı oldu. Taşlar yığılmış önüne en güzel, en anlamlı duyguların. Uçsuz bucaksız bir tüneldeyim ve her yanım karanlık. Koluma giriyor bazı adamlar, bir şeyler söylüyorlar. Kalıplaşmış, sıkıntı verici, güdük. Oysa acı diye bir şey var şu dünyada. Ölüm var ki, yüreğimde bu boşluğu yaratan biraz da odur. Yanı başımda ölüp gitti dostlarım, ben baka kaldım. Gözyaşlarını da bir yerlere gömüldüğü görülmüş müdür? Çözemediğim bir şeyler var bu hayatında. Sanki ilk benim duyduğum garip, anlatılmaz duygular, sürse daha ne kadar sürer bilmiyorum. Ölümü ve hayatı yan yana düşünmesini ne zaman öğrendi çocuklar? Şair olmak zarar ömre. Şiirler yazdım, türküler söyledim. En çok birilerini sevdim, en çok aynalara sürdüm yüzümü olur olmaz yerde. Dişimi çiçeklerle biledim. Yorgunum diyorsam da inanma, değilim. Yaşarım daha yıllar yıllar, ellerim hep böyle yaramın üstünde, acının tarihini düşerim. Işık karanlıktır, nice ayırabilsen, ayır elin her deyince. Ben bildiğimi söylerim, şair olmak zarar ömre. Anne, ben geldim. Üstüm başım, uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğün kazak. Üzerinde yeşil nakışlar olan. Anne, ben geldim. Yoruldum artık. Her yol ağzında kendime rastlamaktan. Hep acılı, sarhoş ve sarsak. Şiirler çırpıştıran bir adam. Kurumuş kuyunun suyu, incirin. Sütü çoktan çekilmiş. Bir zamanlar dünya sandığım bahçeyi, ayrık otları, dikenler bürümüş. Kapıdaki çıngırak kararmış nemden. Atnalı ve sarımsak duruyor ama oğlum, mektup yaz diyen sesin hala kulaklarımda. Anne, ben geldim. Ağdaki balık, bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu başımı koyacak? Anne, ben geldim. Oğlum, hayırsızım. Otobiyografi. Sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Yalnızlık, ölümün üvey kardeşi. Eve hep geç saatlerde gelen babaların ayak izlerinden yükselen buğu, bir toprağın damına dokunamadığı yerde büyüyen boşluk, ay ışığında kaldırımları süpüren bir kadının ikide bir durup burnunu önlüğünün koluna silmesi gibi boğuk, gibi çıldırtıcı, gibi silik. Sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Nereye gideceğini yitirmiş yol, uçurum, dağ, bayır, çöl. Bir kuşun kanadından çıkan kav, bir kibritin ömrünün bir tek sigarayla sınırlı olması, alkol, kendileri seni seviyorlar. Her el titremesinin bir fotoğrafını çekmeli, yanık masa örtülerinin, kırık bardakların, gün ışığında her şeyin, her şeyin görünmesi gibi iğrenç, gibi gerçek, gibi anlamsız. Sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Tökezlemiş söz, suskun türkü, rendelenmiş umut kırıntısı, şiir, alkolik bir babadan arta kalmış sarışın güz boğultusu. Çıkılmaz buradan artık diyor bir ses. Hiç değilse kapıları iyice örtün. Soğuk, yalnızlığa özenip girmesin içeri. Gibi sinsi, gibi alaycı, gibi bungun. Sana artık
Ahmet Erhan diyorlar. Kötümserlik, kusmukların çiçek kalıplarına dökülmüş hali, her şeyin göreceli olduğu bir dünyada iş mi bu şimdi? Değişimlerin bir türlü dönüşme varamadığı yerlerde, aklımı teğelliyor bir çocuk durup dururken, gibi çılgınlığa, gibi serseriliğe, gibi ölüme. Sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Parmak damgasının mülkiyete ettiği bir çağda, yüreğini kağıtlara basmanın bedeli, damarlara dolan toprak kokusunun hep ölümü çağrıştırdığı, yaşamın konuşulan en eski lehçesi, gibi okunmayan, gibi tozlu, gibi gülünç. Sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Diklendikçe kendi rüzgarından başı dönen gurur, yürüdükçe yollardan pencerelere yükselen gurur, çok şey görmüş geçirmişsin biliyorlar, gibi ölüm, gibi aşk, gibi şiir. Sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Akdeniz, 1958, 1.72, 60 kilogram, evli, karısı hamile, 2 paket sigara, sabah 9, akşam 7, sahi ne vardı başka? Evet diyorlar ve ekliyorlar. Önüne geleni öpme isteğiyle dolu bir insancılık, sonunda götürse götürse çiçek götürür kendi mezarına, gibi deli, gibi meczup, gibi şeyda. Ve keçe uçlu bir kalemle yazıyorlar, doğacak çocuğuna ad düşünen nihilizm, sabahın alacakaranlığında bir uçurumun önünde bekleyendirim, sana artık Ahmet Erhan diyorlar. Benimle büyüyenler için. Yağmurlar da diner moruk, gökyüzüne bakmayı veririz bir gün. Zaten üç damla suyun bir avuç toprakla çarpımından doğdum ben. Bunun için çamura kestim son günlerde. Sen hiç Bob Dylan dinledin mi? Hiç dün gece dinledin mi? Şarabı rakıyla karıştırıp, saatler moruk saatler, ne olmuş saatlere, kurmayı veririz bir gün. Ben parmak hesabıyla bir ömür yaşadım. Yükseklik korkusundan başım hiç dik durmadı. İğreniyorum kendimden bile bazen, dünyadan her zaman. Kaldırıp yakamı inerim gecenin ayıp yerlerine. Eve geç gelen adamların hüznüyle, biz ne kötü yaşadık be moruk. Bir kuş kanatlarını dürünce rüzgarsız kalmak gibi, o kadar yalnız, o kadar umutsuzduk. Geçmiş zaman kipi gitmedi burada ama neyse. Moruk diyorum artık benimle büyüyenlere. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Gökyüzünde bir çapak gibi duruyorken güneş, evlerde oturmak bana göre değil. Elimde pergeller, gönyeler, iletkiler, bir günün hacmini ölçmeye kalktım. Yanıldığım kesin, yenildiğim belli değil. Hayır, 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 hayır. Bütün şiirlerimi odamın duvarına astım. Ağzım kurudu tükürmekten. Ömrümü santimetre karelere böldüm de bir türlü anılarımı yazamadım. Sarı peruğa takmış bir acı, sokaklarda sürtüyor boyuna. Barlarda benim adıma beş tek bir duble konuşuyor. Ancak ölümle diyor ancak, ölümle sağlır bir yara. Cebimde bir jeton var, uluslararası. Silvia Plath'i arıyorum. Mezarında buluyorum, konyağını yudumlarken. Bana daha bir incelmiş, ne bileyim daha bir güzelleşmiş gibi geliyor. Thank you very much diyorum ve jetonumun soluğu tükeniyor. Cüzdanımda mor bir biletten başka bir şey yok. Gecenin son otobüsü çoktan gitti. Durdum, ardından baktım. Güneşi sabah sabah burnunu karıştırırken yakaladım. Ay ağlıyordu ve bilmem kaç milyonuncu kez öldüğünü sanıyordum. Parkta çükünden su fışkıran o tuhaf melek heykelinin önünde yüzümü yıkadım. Kar yağıyordu sulu su. Hayır hayır, hayır hayır. Paltomun yakasını biraz daha kaldırdım. At gözlüğü gibi yalnızca önümü görmek istiyorum artık. Kızılay'dan Ulus'a doğru yürürken yolda Pink Floyd için 3 şarkı sözü yazdım. Küllerini suyla yoğurup bir hamur yapmak istediğimse de boşuna. Doymadı karnım. Radikal takılıyorum son günlerde. Ultra yalnızlık sokağından geçtiğimden beri dün annemin aynasına bir boyun bağı astım ve üstüne yapıştırdım 10 yıl önceki remimi. Bu kadar bendeki nostalji. Hayır hayır. Hayır hayır. İpsizin biriyim doğru. Kendime 12 formalık kara bir defter aldım. Oturduğum sarı şiirler yazdım. Artık bana kim inanır? Söyle bana kim inanır? Güneş ve ay yerli yerinde duruyorken ve ben sonsuza dek kova burcunun çocuğu, sanki bir yağmur yağsa oluklardan gök boşanır. Yüzüme öyle dönüp dönüp bakma. Bana artık her şey yakışır. Terzim dünya çünkü. O ki kimlere neleri yakıştırdı. Günlerini ölüme teğerledi. Ölümlerini unutuluşa kopçaladı. Hayır hayır. Hayır hayır.
Duymak istemiyorum artık tek sözcük bile. Niye ben, neden, böyle mi olmalıydı? Aklımı her hafta temizleyiciye vermek, aç karnına yuvarlamak binlerce birayı. Niye ellerim ceplerimde hala? Niye bir yumruk durumunda değil? Dünyada bir tek insanın bile kuracağı bir şeyler vardır. Hayır hayat, hayır ölüm, hayır su, hayır toprak. Hayır hayır, hayır hayır. Çok mürekkep yaladım ama tükürüyorum burada hepsini. Bütün sözcüklerini okuduğum kitapların, yazdıklarımın sarasında bilmem ne kalır. Aynalarda her sabah, her sabah o cam kırıklarından oluşmuş yüzü görmekten bıktım. Hiç değilse el içi kağıtlarım olsaydı, ipsiz uçurtmalarım, göğe fırlatılan naylon bir tabak gibiyim. Ve kendi kollarıma atılıyorum her keresinde. Hayır yalnızlık, hayır kimsesizlik, hayır sıla, hayır gurbet. Hayır hayır, hayır hayır. Gezinip dururum yıllardır. Koltuğumun altında radarlardan kurtulmuş 3-5 kitap. İyi demlenmemiş bir çay gibi kaldım. Kırdım dolduğum bütün fincanları. Bana iyilik edenlerin yüzüne tükürdüm. Ve sevdim düşmanlarımı. Atılan güller solar. Geride hep taşlar kalır. Hayır hayır, hayır hayır. Ne saptan yanayım şimdi ne baltadan. Kırdığım ceviz sayısı 40'ı geçmedi daha. Ama hiç değilse az kaldı. Hele bir geçsin. Olur mu iyi bir aile babası? Hayır akşam, hayır yol, hayır otobüs, hayır ev. Hayır hayır, hayır hayır. Ölüm ki ancak bir başka ölümle yıkanır. Teneşirler bu yüzden hep beyaz kalır. Kandan, pıhtılaşmış kandan bir anıt yükseliyor önümde. Gece artık bütün günü içeriyor. Ve ben umutsuzluk hakkımı elimde tutmak için bir sürü saçmalık yapıyorum. Bay garson, sizden özür diliyorum. Demek saat 2. Demek ki servis çoktan kapandı. Bahşişin güneş olsun, iyi mi? Hayır hayır, hayır hayır. Toprakta yaralar açıyor her damla yağmur. Kovulacak bir kapı daha bulmak için yangın merdivenlerine tırmanıyorum ben. Annem niye böyle uzakta oturuyor? Ve otobüsler niye bu kadar erken geçip gidiyorlar ufkundan? Şoförleri ölü, yolcuları uykusuz. Her gece 12 kilometre yürüyorum. Köstekli saatimi rehin bıraktığım için. Hayır hayır, hayır hayır. Kardeşler, bu dünya bana göre değil. Kötü basılmış bir kitap gibiyim. Çamur duygusu veriyorum okuyana. Elimde bir gümüş zincir, alnımda bir derin leke. Kar mı yağmur mu ne yağdığını bilmediğim bir gecede. Ey hayat, seni sevdiğim için özür diliyorum. Duruyorum önünde, düğmeleri minikli, aklımın ipleri çözük. Hayır, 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 hayır. Yazmak umurumda değil. Okumak da bir rastlantıdır artık. Annem üzümlü kek yapıyor mutfağında. Karım akvaryumdaki balıklarla oynuyor. Okul aile birliğinden gelen bir yazıyı okuyorum bense. Çiçekler bile sulanmaktan bıktılar. Ellerim titriyor, neden bilmem. Belanı mı arıyorsun bir adam? Böyle diyor kimi görsem. Ne yapsam yağmurdan kaçırılmış bir şemsiye kadar saçma kalıyorum şu dünyada. Bütün insanlar tutuklanır sanıyorum. Ellerimi göğsünde kavuştursam, güneşi mastürbasyon yaparken yakalıyorum o an. Hayır hayır, hayır hayır, ey hayat. Ey hayat, başımda lacivert veren, önümde konyak durur. Beni oğlum, beni oğlum diye saracaksın ne zaman? Radikal bir çiçeğim ancak kendi saksısında açan. Annesini seven, oğlunun okul taksitlerini ödemeye hazırlanan, karısını ancak barışırken görebilen, böyleyim, sulak toprakta gövermeyen tek ekin, bilmem bir yerde durur muyum, durulur muyum? Alnıma dövülse kara bir yalnızlık gibi ölüm, ardından 3 kulu vallahi bir enem okusun, sonra naaşım tekel kibritiyle yakılsın, nasılsa gözyaşları söndürür. Hayır hayır, hayır hayır, bırakmayın, beni ölüm götürür. At, avrat, silah. Atım öldü, avradım beni sevmiyor, silahım suskun. Sırtımdan kaç güneşi aşırtarak yürüdüm. Yok, damarlarımdaki alkolü kolonyayla sildim. Yok, yükseklik korkumu dirseğimle dürterek kentin bütün üst geçitlerinden geçtim. Evlerde kabuk bağlayan yaralarımı dışarıda rüzgar örseliyor. Atım öldü, avradım beni sevmiyor, silahım suskun. Yok, sevgilim. Olamadım. İçkilere daha bir dadandım. 1.182.734. Mesai saatlerinde aranılacak. Yok. Artan her günüm sanki ölüme ekleniyor. Atım öldü. Avradım beni sevmiyor. Silahım suskun. Kiraz dalına asılmış bir mendil gibi kaldım. Bekliyorum tarihin kaçınılmaz fırsatlarını. Yok. Sevgilim, duasız bir din arıyorum. Yok. Leyli bir uyku. Alnı örselenmemiş bir insan. Gece yatıya gelen bir umut, gündüz giden bir ehli Müslüman, yağıyorum durup durup bütün yağmurlarımı. Türklerin ana yurdundayım, yalnızım, alkol yok. Savunduğum her şeyin savunmaya geçtiği, Tanrım,
Yok, boğulsam cezir oluyor, yaşasam met. Artık evcil olan kelimeler aranıyor. O da, pipo, kitap, çocuk, ev, aile, iş, otobüs. Atım öldü, avradım beni sevmiyor, silahım suskun. Ancak 33 gün 3 gece ağlasam avunurum. Yok, küçük Asya'dayım, ninem Rum, dedem yüzbaşı. Kanım ARH pozitif, çok bira içince negatifleşiyor. Yok, sevgilim, bilemedim. İki taşı çatıp bir yapı kurmayı. Atım öldü, avradım beni sevmiyor, silahım suskun. Kadın çekiliyor dünyayı böyle düşününce. Yok, sanki durup dururken saçlarım seyreliyor. Sıcak oldu, genleştim. Konformist falan oldum. Yenik bir hayvan büyütüyorum koynumda. Yok, atım öldü, avradım beni sevmiyor, silahım suskun. At, avrat ve silah, su, ateş ve toprak. Bütün dinleri böyle kandırarak dinimi buldum. Öldüğüm gün davula 3 kez vurulacak tören, yok. Kalbim bir ayrılığı çalıyor kampana, tren, yok. Seni istasyonlarda kaç kere öptüğümü sayamıyorum. Atım öldü, avradım beni sevmiyor, silahım suskun. 365 ile 35'in çarpımı neyse ona göre kurdum kendimi. Ondan ötesini ister eksilt, ister çoğalt. Devrim misin nesin, ver artık şu adresini, yok. İnkılap, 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 inkılap. Aslında birinci ciltten okuduk neredeyse bütün şiirleri, bir şiir kaldı burada. O kitabı daha çok sevdim herhalde, bilmiyorum yani. Bir de oradan başlayınca şiirleri seçmeye kalmıyor, uzuyor iş. Burada da Yarasa'nın 21 şiiri var. Bununla kapatacağız. Ölüm rengine bürünmüş bir Ahmet Erhan portresi gibi dolaştım kendi kıyılarımda. Yalnızlığı çileden çıkaracak kadar yalnızdım. Elimi düğümledim ayağımda, bir çağdaş ve Müslüm olarak kendime sığındım. Yenilgim de bu kadardı, boğulmalarım da. Bütün aşklarım çoğul çıktı. Neden ve nasılsa bir sevenimi aradım. O derin hücralarda yoktu. Konuştular, onlar hep konuşurlar. Çoktular, kum tıkadım kulaklarıma. Bütün aşklarımı yalnız bıraktım kendi çoğulluğumda. Şimdi tekil bir yaban gibi dolanıp duruyorum yollarda. Yok ki severim, var mı severim? Çoktan gömüldüğüm o uçurumda ışık kusarak bekledim. Alkolün verdiği ayazda sanki yoktum, bir hiçtim. Yalnızlığımla vardım, denizimin kıyıları hep çoğuldu. Kendimdim, o kadardım. Tebdil gezdim ölümün uçurumlarında, çoktum, o kadardım. Diz üstü oturup denizime baktım, ayna değildi, azı yok bir suydu. Yalnızlığımla vardım, ışığım beni bıraktı artık. Ateş böcekleri topladım karanlığıma. Aklımı bir toplasam bitecek son isyan. Ne? Yenilenler bilir, var mısın yok musun? Sorusu hep bellidir, yanıtı yoktur. Ölümüne bağırıyorum, gelecek isyan, gelecek isyan. Yenilgime bir inansam, çağdaş ve devrimci olarak gün ışığı görürdüm sevgili dünya. Her şey çünkü bir içim su. Ve denizse bir cigara içim uzaklığında. Sanki hayatın dipnot evresindeyim ve ne çok yaşlıyım. Kuru otlar fışkırıyor her yanımdan. Bir elimde ateşi, bir elimde suyu tutsam. Her ölüm kendini bekler. Bir yarasanın ömrü kadar yaşadım. Sahi bir yarasa ne kadar yaşar? Işığım söndü, kalbim dindi. Bir anka masalıydı yaşadığım. Sondum, sonuncuydum. Yalnızlık ancak bu kadar taşardı. Fışkırırdı bazen, öyleydi. Ve usulca akardı kalbimden. Olsa olsa ömrümle yaşıttı. Beni yalnızlığımla vurdular o gece vakti. Kalbimi suyla yudular o gece vakti. Öldüğümü bile söylemediler. Bedenime sözüm vardı bir şafak üzere. Alnımı kumla oldular o gece vakti. Tenimde ışıyan bir ışık çiçeği bu kadar yoracağını bilmezdim. Sevgilim, benim de yıka ellerini. Mesela alfabenin 14. harfinde ölmek, yarım kalmış bir ansiklopedinin sayfalarında kalmak, adamım, kendini kıran bir dal kadar yalnızım. Ne kadarsan öyle gel, kabulüm. Sayım suyum çok. Ben öleyim hücralarda, ey şehir uleması, siz tıpış tıpış yaşayın. Adada şehirli bir yarasayım. Gün yüzü görmemiş ömrüm hep derinlere kaçıyor. Kalemim gitgide sararıyor. Yalnız ve yazığıyım bu dünyanın. Mağrur bir komutan kadar mazurum. Ellerime söz geçirmekten caydım. Yalnızlığımın 5000 nüsa kopyasını çıkardım. Tanrım, çayı demledim. Daha önce hiç bu kadar ölmemiştim. Erhan gidiyor. Hadi bakalım. İyi de yalnızlık yerinde duruyor. Ölüm, acı. Bari ben yazdığımla kalayım. Ey yarasa, ölüm yarasın sana. Teşekkürler.